No yakha glak. Chwng bubagrano yakaya, norok yakalai sala. Yakaya. Chwng bubagrano kunu yakaya. Achuk thai achukna bagwi. Bono best. Belai hambai chini media rokno. Tini chini salsani regional conference Madhya Goniamara Kantomoni school o. Chini kainwi VC, chini West Takarjala bai Madhya Goniamara VC miliwi kaisa regional committee khaijakha. Amoni yagulo tini chini je Takarjala amchaini Jampuijala RD block ni bisingo chini 17ta VC ni bising, VC khaijak, VC o chwng regional committee formation khaikha. Hingkhe obo chini o 17ta je regional committee khaimani yagulo tini no puila kaisa regional conference, regional conference kwtal babe kaisa khaijak thika. Hingkhe amoni bagwino tini chwng oro phai sok paikha chini Honorable MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, tei chini block committee ni president, chini borom gwnang Manik Debbarma, tei TWF ni joto netri rok, tei joto YTF ni leaders rok oro phai sok pai paikha. Tei chwng actually chini nasikmung kaisa no tongo je chini songothon no Tipra Mothani je nasikmung, chini je constitutional solution, chini je permanent solution, bubagrani je nasikmungno, bubagrano chwng bahai khai taibo loge kwbang khai ri manani bagwino chini o regional conference tai chini songothon no chwng taibo kwrak khai tlangnani bagwi tabuk baksa baksa kebo borok kok tisalaio, Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha o kunu committee kwrwi, omo hai rok kwbangma kok tisalaio. Chwng actually Tipra Motha chwng twrwk twrwk khaino chini party ni je structure, obo twrwk twrwk khai swnamwi tongo tabuk chini bubagra. Omo hai kheno chwng tini oro kaham kheno kaisa successful kaisa chwng regional conference chwng khai manlaikha. Tai oroni joto kwtal chini regional committee ni president, secretary, tai bini committee no belai belai hambai bo yapharo. Tabuk chwng actively babe chini 12 Takarjala o chwng joto jaga no thangwi regional conference khai tongo. Tai bwskango VC election tongo, nok jotono sio. Village committee election o chwng saimano chini 12 Takarjala o bina protidondwi no chwng oro protekta VC o chwng kwplai wngnai. Obo chini biswas ebong tini jotono bubagrani je nasikmung je chini kendro bai je chwng chukti wngmani, je central government bai je tripakhik chukti je wngmani, obono saitolaijak. Hingkhe chwng saimano actually sana thangkhe no noma sao tini bo haino je chini VC monugo chini Badal Debbarma, eko Tripura, je butharjakha, je PS o thangwi twlangwi je butharjakha, obo Tipra Mothano tini strongly babe condemn khai tongo. Tipra Mothano tini jothesto lama phunugwi tongo, jeta chini borok rok satok pitok khaijakmani dara twi chwng justice ni bagwi Tipra Mothano tini stand chini bachai tongo, chini YTF thangkha, chini leaders rok thangkha, MLA rok bo thangkha. Chwng obono naio, bini je bono je tamhinai bono culprit rokno immediately bono inquiry khaiwi jothajotho bono tamhinai bono judgment diwi bono sasti marinai. Obono chini dabi tongo ebong chwng naio rajyo o santi shrinkhola tongthung, obono chini nasikmung. Tei kaisa swngna muchungma omo hai, tabuk tei khoroksa raja hinwi jotono social media rogo kwbangma viral wngwi tongo. Omno twi le tamo sana muchung sir no? Je Kornomo Bijoy Jamatia no. Motirok to sanani kok ya. Haiphano raja to nukha, ang bo YouTube o channel o nukha. Hingkhe amo hai tongnani kok ya, jeta omo hingkhe ekta cheng cheng thwnglai tongmani hai. Hingkhe ang khe norokno koina muchungo, jara YouTuber, jara media rok ang koina muchungo chwla. Norok omtwi rokno focus ya tong khai chao. Karon aro tamoni raja seknani tongba. Raja le, raja sabo ba. Raja to chini 184 jona raja chai thangnai bini bongso dorok, bono raja wngkha. Omo ang tabuk muitu manjak chini da khatung samani kok hai. Thani kwbangma borok tabuk thangni o haino tongma sama para guri tongnai ang raja ni sakani raja wngnai diba. Ar bono twi manlaino bui. Raja ni saka thani nwng raja ni chongwi lasa bo. Nwng manlaino chwng Tiprasa rok. Abo actually kunu yak ekta chokranto phano wngwi mano. Ang je bini kotha barta rok je khwnamani, bini je taboni je koyekta YouTube rok nukmani, bo tabo raja ni kok saliya. Tako Rohingya phaima rok, o aro borjani constitution o wngma rok, abo se bo sai tongmani se. Omo ekta conspiracy chokranto tongwi mano on pisone. Amotwi borok rok bo tongo jehetu chini oro. Mane nijini phaidani bagwi Kebono kebo mane tola khiklai phano ri mano, om hai jat borok rok tongmani bagwi. Omo ang bumung salia phano norok sai man mano, om hai koijono borok tongo. Om rok phano wng mano, ang uansukgo ta, uansukma se bo. Hingke sir, o koijon sam sugum khna kha kisa. Hingke nogo nogo habo hinwi sai maya. Kisu kisu borok rok abo to party to jekhon jani party hamjakmani khai mano. Hai diba? Party khai tongno to chwng kebo no mana khaiya. Phiya ba chini koimung obo se tongo, chini nasikmung obo se tongnai. Je dirgo din je CPM 30 35 ta bosor sorkar khai, sorkar chalang kha. Kintu aphuru borokni mokol jotono kana. Tini Tipra Motha rajyo o birodhi dol hisabwi swikriti wngkha. Tini kuno kuno babe kendro bai agreement khaimani yagulo sorkaro hapkha. Bo oborok kisu kisu nojoro o kaham samung tangmano borok nasigwi maya. Nasigwi maya borok. Hingke baksa baksa borok tongo Tipra Motha o kisa sujog subida maya wng tongkha. Age CPM tongphuru rang lutok putok chamani hai maya wng tongkha. Omorok kisu kisu borok rok om hai wngwi tongwi phano mano. Obo chini party o kuno effect wngya abo. Karon 12 Takarjala hwnto, sara Tripura o hwnto, joto jaga o Tiprasa de Tipra Motha lead khai tongo. Ebong Tipra Mothani uporino borok asta narwgwi tongo, obo tini chini chwngbo kaham kheno srai srai saimanwi tongo. Hambai.